Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi pada kesempatan hari ini. Kita udah di lokasi, masih bersama dukun, stay bersama dukun ya kun ya. Nah, jadi kami lagi mendulang. Hari ini kami mendulang, tidak menggunakan karpet. Nah, ini kami udah di lokasi. Oke teman-teman, saksikan keseruan kami hari ini. Mantap. Nah, jadi gini dia caranya teman-teman ya. Ntar ini bawa parang. Ini bahannya nih. Mantap bahannya kon. Mantap mas. Mantap. Nah, mudah-mudahan hasilnya tidak mengecewakan kun ya. Ya. Jangan aja kan. Oke, kita cek lokasi kedua. Yang pertama tadi hasilnya kurang bagus, hanya beberapa titik penampakan. Sekarang kita tengok di lokasi yang kedua. Ini banyak nih brondolan. Sawit banyak tapi nggak dipanen. Siapa pelakunya tuh? Mari kita dulang. Digoyang-goyang dulang, digoyang-goyang. Biar emasnya puyeng. Gimana Pak D? Banyak kali ini. Banyak di sini. Hari ini kita tidak memakai karpet khusus dulang. Sebetulnya lebih enak pakai dulang atau pakai karpet. Menurut teman-teman gimana? Silakan komen di kolom komentar. Ya kan Kun? Iya. Gimana Kun? Langnya. Hah? Halus. Halus. Nggak nampak? Halus kata dukun teman-teman. Ada kan? Nah. Ya, kita coba kita zoom. Halus kali. Iyo, menopong. Oh, tengok tuh teman-teman. Tuh, dia itu emas semua tuh, ha. Ngeri. Oh. Oke, mantap. Oke. Kita lanjut teman-teman ya. Bahannya bagus kan Kun? Bagus.
Hmm. Nah, setelah kita rasa sudah cukup bahannya, baru kita dulang. Tengok dukun tuh. Ngapain, Kung? Bang, Dulang? Dulang apa? bilang mas. Masih, kasih info masih. Nah, untuk teman-teman yang mau tahu cara mendulang tuh, tengok tuh, kita perhatikan dukun. Ya, digoyang. Pelan-pelan, Kun ya. Nah, dia kalau terlalu kuat goyangnya nanti dia tumpah dia. Bisa tumpah semua itu. Pelan-pelan. Nanti tinggal dia lagi emasnya tuh kalau ada. Nggak ada kabur ya. Takut ya. Takut katanya. Tap. Lihat. Kita lihatkan sama teman-teman ya. Oke, kata dukun mantap teman-teman. Nanti kita tengok. Nampak, Kun? Kita tengok. Nampak? Oke, mana dia penampakannya, guys? Kita cari dia. No, dan muncul satu. Timbul lagi dia. Dia. Oke, kita zoom. Mana, Kun? Oke, itu dia ya. Nah, tuh emas semua tuh teman-teman. Rame-rame, mantap, mantap, mantap. Mantap, Kun. Tap. Oke. Nah, jadi kita ada tempatnya tuh, kita buat tempatnya. Kita tengok apakah nampak dia. Ternyata tidak. Gelap, gelap, gelap. Oke, kita lanjut.
Udah. Kosong. Ikunya lihat enak dari sore lihat enak. Hmm. Hmm? Nampak? Nampak? Hmm? Hmm. Mana dia? Tuh. Rame. Hmm. Udah semua tuh. Oke, mantap. Oke, teman-teman. Berhubung udah sore, kita akan pulang lagi. Ya, ini dia rombongan kita hari ini. Gimana hasil hari ini, kawan-kawan? Mantap. Mantap. Nah, untuk teman-teman, jangan lupa subscribe, komen, like, dan bagikan jika suka dengan video kami. Dan silakan komen di kolom komentar video apa yang akan kita buat lagi. Ya kan, kawan? Mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.